Yo, akpe, medo agbe fi ne míaƒe nukpɔlawo katã le xexea me godoo kple Afrika katã. Biabia nyui aɖee ma nèbia. Biabia yi ke nèbia nyafɔ ɖe me le eme sugbɔ yi ke nye be, ne wobe adzega, nu kee nye adzega eye nyateƒe adzega lia? Abe alee míesem egbea enea? Nu ya dzɔdzɔm le míaƒe social mediawo, míaƒe kpɔdomiwo, amewo nawɔ video ada ɖe online, ye ga wɔm, ye wɔna ga, eye nu va ye gbɔ, ne ekɔ 100 million vɛ, yeawɔ 500 billion no, ne esend 50 Ghana, yeasend 100 million na wò. Xemewo katã ya enye beble. Akpasuga ye mía tɔgbuiwo yɔnɛ. Menye adzegae o, akpasuga. Ok, ne wobe akpasuga, efia be ega ɖe li nenema gake woyɔnɛ be akpasuga. Vovototo kee le wo kpakple adzega la me? Ekpɔa, adzea yi koe nye akpasua. Gake akpasua nye vodu wolina. Le mía tɔgbuiwo ƒe hɔenua, meyi megakɔ ge ayi na ame aɖeke be ne ɖɔli nae wòanye ga o. Ne wobe woaɖɔli ga na amea fia wodo ga nɛ. Gake nàko ga yi na ame aɖe be ne ɖɔli nae wòadzi ɖe edzia, womewɔnɛ nenema o. Ke boŋ le mía tɔgbui ƒe ʋe nua, woxɔna vodu, wolina vedu yi ke nye akpasua yi ke dzɔna ga. Eye le vodu ya ƒe dɔwɔna mea, ame yiwo katã be yewoasubɔ vodu ma alo ame yiwo katã be yewoanɔ vodu ma ŋua, ne wònye atsie nèdzrana, àkɔ wò atsidzadzra ava kɔ da ɖe vedua gbɔ. Ne wònye asie nètsana alo nenye egae nèdona na amea, àkɔ wò ga akɔ va vedua gbɔ. Akɔ vɛ abe aleke ene? Vedua nye nu ɖeka yi ke míawo katã míeƒo xlãe. Ta mí le kpɔɖeŋu me le Ghana fia, mía míeɖuna cedi. Fine, medzi be made made asi adzɔdodo me eye 50 million le asinye alo Ghana ga cedi alɔfa atɔ̃ alo blaatɔ̃ le asinyea, mekɔ ga yi ɖe vedua gbɔ. Akɔ ne ame yi ke le vedua nu wòada ɖe vedua dzi. Ye wode ga ma ɖe vedua dzi gaƒoƒo aɖe mea, le gaƒoƒo ma mea, wo gbedodoɖa wɔ ge aɖo gbe le vedua gbɔ yi ke fia be atam alo enye gbetsotso le mi kpakple vedua domi. Fifa ye gbetsotso ma va le mia kple vedua, egblɔ ne vedua be ega ye kɔ va gbɔ fia kɔ dzɔ dzomea, ekɔ yina adzɔ do ge. Ne ko ga ma do adzɔa, ne dzi ɖe edzi. Ta dɔ ɖe sia ɖe nakɔ ega ma akɔ wɔ, anɔ dzidzim ɖe edzi, vedua ya nɔ yayram ɖe edzi ye nye akpaso gawo xɔna. Ke fifi la ne gbɔgblɔm be heyi ke ne amewo wokɔna ga kɔ yina ne enuwɔlawo o wotsana ga nɔƒea menye vi o le kotoku gã me woɖena geɖewo le TV dzi kura mí míekpɔna. Ta ne gbɔgblɔm be ema mele eme oa? O, gbeɖe. E, meda akpe na biabia ya. Biabia ya ƒe ŋuɖoɖoa yi kokoe nye gbeɖe. Ekpo. E, mele eteƒe o. Gake xeya awɔ atsinje didi ne mía Afrika katã, mía ʋeviwo le blugbe dzi, mía ʋeviwo le aƒe, mía amewo katã le dekɔnua me be míewɔna ga, nàko ga vɛ, woayɔ ga home aɖewo me nàkɔ vɛ, ne èkɔe vɛa, mawɔ ga nua agbɔsɔsɔ ya ma. Ne wòzu be wòle eme tututua, taflatse míado go ɖe gota, míawɔe tututu elabe mele eme o. Nu ya ƒe nugblẽƒe alo enya ya yi ke nye adzegawɔwɔ, adzegawɔwɔ ƒe nugblẽƒea, ewɔ be mía sɔhɛviwo gbea megadɔ aɖeke wɔm o. Evelia, ewɔ be mí eku ƒlem kɔ aƒeme dem. Etɔ̃lia, ewɔe be mí nu manye ta nu wɔm yi ke woagblɔ be ne ekɔ ame ƒe akpa ya kɔ vɛ alo nèdze agbagba nèma nu vea kɔ ame ŋuti nu kɔ vɛ woawɔ ga no. Ewɔe be míede asi amewuwu me. Etsɔ nàkpɔ be wowu ame aɖe, woɖe ʋu nɛ, woɖe teƒe ya nɛ, wokpa nyɔnu le eŋu, wokpa ŋutsu le eŋu, wokpa nuwo nɛ. Hemewo katã nye lãkpa yi ke va wɔe be wòva zu nu gbegblẽ míewɔwɔm. Wòdze be míato nyateƒe na mía tɔewo alo mía nɔewo be adzega ma. Mínɔ kpɔkpɔm TV dzi, mínɔ sesem radiowo dzi, mínɔ kpɔkpɔm fonuwo dzi le social mediawoa, wonye lãkpa, mele eteƒe o. Ok. Ta fifi la, le woƒe nuƒoƒo mea, efia be trick aɖe ko wonye. Gake nua hã woɖem ye kpɔkpɔm Ɖutɔ be filiga do dzi be kpɔm woda kamera ɖe edzi ne wotrɔ nua la woatrɔ bɔsa míekpɔna naneke o etsi kura medona o gake ne wokɔ bɔɖa kɔ bɔɖa ɖe edzi na wo ko míakpɔ be ega gbogbowo zã to. Wò gbɔgblɔm be mele eteƒe nenema la kpae. Ele akpae. Ekpɔ ŋku ʋu eyi ke ŋku ye ʋu fia ŋkua menye ɖoka ʋu o ŋkua ɖo klẽ. Eye ŋkua ʋu keke va klẽa, nu yi ke míyɔna be technology-a, eva advance, etsi ɖe edzi. Eye le emɔɖaŋununya zazã mea, ewɔe be mate akɔ nye ƒe kaƒomɔ awɔ video aɖe egbea, atɔe ɖe afi ma. Etsɔ gaƒoƒo ma me tututua, magawɔ video ma ayi edzi. Ame aɖewo wɔna video aɖewo be yewova kpa ɖiba tsi ŋuti, yewoɖe ga le eme, yewova kpa kukɔ tsi ŋuti, yewoɖe ga le eme. Biabia ye nye be, ega ma wɔm ma, keŋkeŋ dzɔ wògahiã be ame aɖe nagako ga vɛ hafi nàwɔ ga na amea? Biabia ɖekae ma loo. Ne wòzu be nya mawo katã nèbia fia nye nyateƒe, amea natrɔ bɔs, naneke mele eme o, woakɔe da ɖi, woaƒo powder ɖe eme, ako sɔshi alo bebia aƒo edzi agblɔ nya aɖewo ko ɖevia akpɔ kɔ ega yɔ ŋu ma. Ke megahiã be nàva wɔ advert be ko 50 million vɛ ne mawɔ 5 billion na wò. Ẽ, ke mekpɔ be ɖɔmahia ame hã mebi afi, ɖɔmahia afi yi ke ne wova xɔ eƒe mawu alo veduawo lea, ɖɔmahia ga wova kɔ ƒli alo ga wova kɔ ƒoe. Anɔ eme nenema. Eya ta ehiã be yeaxɔ ga hafi yeaɖe asi le ga ŋua? Anɔ eme nenema be hafi nàxo nane alo ali vedua ga gblẽ ge nàla. Gake mía tɔgbuiwo gblɔna be Eveduɖiɖi ŋutɔe hea yi ŋutɔ ƒe lãka. Veduɖiɖi ŋutɔe dzia eƒe amatsi. Ama yi ke woakɔ li vedua, ne wòzu be vedu ma nye veduɖiɖi tutututu koa, gbeyigbe mi vedu ma li ɖea, makpe fu hafi ali o. Ta ne wòzu be nyateƒe wònye etsã le mía tɔgbuiwo ƒe ʋue nua, wobe nàko wò ga vɛ woada ɖe vedua dzia, edza ha kpe ɖe eŋu. Ne wònye lã ka yi ke vedua ɖuna, eɖui, ekɔe kɔ kpe ɖe eŋu kɔ. Xema ye nye gbetsotso le mia kple vedua domi. Ta menye be ɖe nèkɔ ga yi kɔ ne edzo yi aƒeme kɔ ga na yewo xɔ na wò alo miti eve, miti etɔ̃ megbe kɔ ega na sugbɔ. Ok. Xema ya beble. Ok. Gake mabia, exɔ magic dzi sea? Ega ɖe be nya ɖe yɔna be magic. Ee, magic le yevuwo alo nunya nusɔsrɔ̃ ma, Okay. wobe nu yi ke nàte awɔ kaba yi ke ŋku mali o. Okay. Ye woyɔna be magic. Magic, okay. Magic is the quick movement of the hand that the eye cannot recon, reckon. Ta fiflɛ fiflɛ fia, nu mawoa, woagblɔ be enye magic. Gake menye magic ye ma o. Okay. Ta fia be adzega ke gblɔm wole fia, Kple magic hã fia be vovototo le eme. Vovototo le wo domi. Nu yi ke dzɔ ye nye be, nu ya wɔm míele le social media wo fia, me ye nye enua o. Míko aye, wobe aye wu gota, míko aye kɔ kplɔe. Okay. Ahan, menye nenema ye nye adzega o. Okay. Ne ame aɖe le ʋenyigba ya dzi, Afrika fia be yeadze ga wɔma, Ne kpa nu ma, Ok. ele akpa dam ne dua. Me nyateƒe tom. Gake eɖiɖi na ame aɖewo ɖe, ame aɖewoa, míenya be, alo ame geɖe nya be o, asime sia, naneke kura mele esi o. Gake va ɖo ɣeyiɣi aɖe wòɖe afɔ mɔ nenema ko eva tu, eva nye hotsuitɔ, tu aƒe, ƒle ʋu kple tɔtɔ katã. Efi. Menye enya li ma o. Nyateƒe nyae nye be, ewɔe be míede asi ame ŋuti nudzadzra me. Ok, abe aleke wodzi me? Le kpɔɖeŋu me, ame aɖewo gblẽna nu dzrana high officials yi ke woxena fe. Eye na be egbea etsɔna kpɔ be wowu ame aɖe, woɖe ŋutinu le eŋu, wowu ame aɖe, woɖe dzi le eŋu, woɖe aklã nɛ kple tɔwo. Ye nye nua. Menye nye adzega o. Adzega beble. Nukpɔla kpe be miegale dzi ɖeka wɔm kple mí le Ʋenyigba TV dzi. Míese ge ɖe afia, gake midze agbagba ne miaganɔ ɖeka wɔm kple mí ale be nya ɖe sia ɖe ke ne le toa mea, míegaxɔ gakɔ va miaƒe mɔ dzi. Mese ɖe afia o, midze agbagba ne miayi ɖe míaƒe YouTube, mia subscribe ɖe míaƒe channel, mia like, mi mɛ na amewo ale be miate age ɖe eʋe ƒe nyawo me. Eya kple tɔgbui Nugloze ye le zi me. Akpe. Ŋkɔnye nye Christian Abiabo alo Civist nye ŋkɔnye.